3 bliana ó shin a tharla sé ach tá an chuimhne chomh soiléir i m'aigne go dtabharfainn an leabhar gur tharla sé inné. An Máirt a bhí ann, bhí mé agus mo dhlúthchairde, Liam agus Pól ag dul go dtí an sléibhte ag campáil. Chuireamar éadaí, bróga agus puball isteach sa málaí mór. D'fhágamar an teach go luath agus chuamar go dtí an sléibhte sa charr mo dhaid. Nuair a shroicheamar na sléibhte bhí mé ar mhuin na muice. Socraíomar an puball. Bhí an radharc ar fheabhas. Bhí an ghrian ag scoilteadh na gcloch. Theastaigh uainn dul suas an sléibhte. Rinneamar suas an sléibhte. Nuair a shroicheamar barr na sléibhte thógamar grianghrafanna. D'itheamar bia agus d'ólamar uisce. Preab ina súil, thit Pól agus bhí a chos gortaithe. Phléasc sé amach ag caoineadh. Chuir mé glaoch ar an otharcharr. Thóg an otharcharr Pól go dtí an ospidéal. Bhí nuacht tubaiste le cloisteáil, bhris Pól a chos. Ní dhéanfaidh mé dearmad go deo ar an lá sin.